Нєшка на Петроварадинскей твердинї 500 школяром зоз новосадских основних и штреднїх школох уручени видовдански награди. Городоначалнїк Нового Саду Милош Вучевич нєшка на Петроварадинскей твердинї на додзельованю видовданских наградох гварел же школяре зоз новосадских школох освоєли дзевец награди на найзначнєйших медзинародних змаганьох и 371 перше место на републичних змаганьох. Вон наглашел же таки резултати барз добри. Того року, як цо знаце, новосадски школяре, котри виучую руски язик як виборни, були барз успишни, перше на медзиокружним, а вец и на републичним змаганю з руского язика, котре отримане у Руским Керестуре. Так наш школяр осмей класи Михайло Ковач завжал перше место, як и Маша Джуджар з Основней школи Дюра Даничич, тиж так школярка осмей класи, а Матей Фейди, школяр седмей класи, завжал друге место. И прето су нєшка на твердинї наградзени з видовданску награду, котра подрозумює диплому и пенєжи, а гевто цо верим же є школяром осмей класи тераз найзначнєйше, то же им таки добри пласман на републичним змаганю принєсол и додатни боди за упис до среднєй школи. А понеже вони уж добри школяри, маю шицки петици, вони тераз маю прейґ 100 боди и верим же ше лєгко упишу до школи до хторей себе задумали. По словох городоначалнїка Нового Саду Милоша Вучевича, школски рок бул барз чежки, понеже школяре наставу слухали надалєко, а вельку терху витримала и цалосна просвита, та и наставнїки и директоре школох тиж заслужни за одлични резултати новосадских школярох.